Cantos en Intimidad es un libro de versos. Un aplauso para la poeta Amparo Romero. Vamos a recibir nuestro libro Cantos en Intimidad con el himno nacional de la República de Colombia. Armando Barona Mesa es un hombre de múltiples facetas. Su trayectoria profesional y literaria lo ha convertido en una figura destacada de la sociedad colombiana, y por eso estamos hoy aquí acompañándole y diciéndole que estamos con él, porque esa personalidad es una personalidad brillante. Y nos ha convocado su último libro, el último libro publicado, que es precisamente Cantos en Intimidad. Cantos en Intimidad, para darle la palabra ahora a los prologuistas y presentadores, es un libro que llega al lector con la música y el ritmo de la vida del poeta Armando Barona Mesa. Son poemas con el patrón rítmico de la existencia de un hombre multifacético y de su familia, florecida en las pausas de los días, de lo cotidiano y de lo más íntimo del cariño y de lo bueno. El poeta canta a los suyos para eternizarlos en el tiempo, para que el padre, la madre, las hermanas, la tía amorosa, los hijos y sus semillas, las maestras y los amigos palpiten en los versos con la acentuación y cesura apropiada para llenar el cielo con estos versos libres. La intimidad es también el parque, la calle, el viento, la vida que danza con la música de todos. Por ellos, Ulloa y Cali le sirven al poeta para reconocer que la intimidad se deja en el lector. Adelante, tienes en tus manos un libro musical, tierno y, como lo verás, íntimo, y es imposible no recibir un libro con un aplauso de amistad. Con ustedes, la poeta Amparo. Buenas noches, amigos, muchos rostros conocidos, los amigos de la Academia de Historia. Un saludo para todos, para la familia de Armando, para Ruby, para Marcela, para cada uno, para Diego, un abrazo, el doctor Martín, mucho gusto. Para cada uno de los amigos, un saludo muy especial. Me siento muy contenta y muy honrada de estar en esta magnífica posición de estar presentando el libro
de Armando Barona Mesa. Amigos de vieja data, y desde que conocí a Silvio Edgardo hace 40 años conocí a Armando, y la amistad con su familia y con él es eterna. Bueno, el libro tiene un título que le coloqué leyendo un poema que Armando le escribe a su madre, y hay un verso que dice: nacen alondras en el lecho del río. De una forma personal, el libro me tocó inmensamente porque la familia es su madre, sus hermanas, huyó a su pueblo. Desde allí, desde ese ángulo, creo que no puedo tocar nada más porque es la fiesta de la vida en Armando desde que estaba en el vientre de su madre. Ahora, Rosa, un saludo muy especial para ti, miembro de la Fundación de Poetas Vallecaucanos, y les comento que Armando Barona Mesa es miembro de honor de la Fundación de Poetas Vallecaucanos. Y eso para nosotros es muy importante. Eso nos amarra espiritualmente. El estallido del poema en el agobio de los días, en la simiente que es el origen, la verdad más íntima, el latido de la ciudad, el pulso de la urbe, la reafirmación, la esencia que el poema contiene. El poeta Armando Barona Mesa y su nostalgia, su respiración, y tantas veces el corazón parecido a la niebla, la vida, los libros, el amor, la noche del insomnio, la hondura del alba, la ternura que tantas veces lo hace habitante de otros reinos. Sí, la ternura, aquella que genera el surco, el llamado de la madre, su río laberíntico, el que acunó todos los vientos, todas las edades, el primer susurro, la primera sílaba que el poeta Armando muy seguramente repitió tantas veces, llamando a los hados, al dios del fuego y del relámpago, a algún dios colérico de la mitología griega. El acento de Eros constante en su poética, ritos sagrados como el opio de todas las pagodas. Es cierto este amor sin derrotas, vadear tu cuerpo con la pasión del ciervo, o como aman las sucesivas lenguas del mar, la sal y el lloro, fragmentos de su poema Amor, que hace parte del libro Cantos en Intimidad. En el pálpito de la seda, que es la página, Ruby florece y en la casa el sorbo de los besos, la lluvia, su vientre de crisálida, la casa, la unidad que nada disuelve, la casa de sus padres, de las abuelas, la casa de sus hermanas y sus tías, los hijos olorosos a camias y a madera, a hojas frescas, a papiros. La casa lo era todo. La casa es la luna, la casa era la luna y es la luna, la brillante luna cruzando la proa de sus barcos, los que surgían de sus sueños de navegar el mar de Ulises, el río de Caronte, de cruzar el umbral, los biombos, los tobillos de Perséfone, el tiempo que cambia a través del instante, el que surge en la noche y termina en la noche de las noches. El poeta muere, vive, se inicia, sabe de su oleaje, de esa única puerta de la escritura y su totalidad, todo en el ojo del poema, lo simple, lo bello, lo oscuro. El poeta Armando, su vegetación, su arcillo,
su arcilla, su vacío más solo, conoce sus códices, lo convulso, también lo más suave, lo más dulce, la voz de la maestra, su trazo, su color almendrado, la maestra que le enseñó que la tierra es más agua que la tierra, que los árboles constituían este hondo tejido que sostiene el mundo, que las montañas tenían ojos, savia de raíces. El poeta escribe, se busca, se identifica, se construye, sabe que la guerra es un jinete en llamas, ese púrpura en los muros de la escuela, en el rumor de los niños en los parques, su miedo, su desesperanza, fecundo y palpitante, deviene de lo más íntimo, del pálpito que es lo hondo, lo triste, la misma vida, sus azogues dormidos, lo helado que nunca será infinito, porque quizás escribir sea estar más cerca de lo inescrutable. Armando el niño y aquel mar bermejo, siempre el mar, su padre, su mirada, Nancy, su hermana, en esas instancias en que punza la existencia sin salvación posible, su madre balsámica, su risa, su mirada más clara que las aguas. El poeta Armando escribe para ella: sé que están naciendo alondras en el río, veo el mar ácido de tu mano, el rumor de la lluvia como una sinfonía de campanas. Estás clara en las estaciones de mi vida, ahora para verte debo apagar la luz y entonces eres como una lámpara. El Cristo de su Padre, exacto a la callada muerte, el Cristo de fábula que custodia la música, la oscuridad de las calles, las madrugadas de los ebrios y los abandonados, de los que no duermen, un Cristo que llora el ayuno y el frío de las mujeres muertas, en la ciudad de espanto, en la ciudad amada. Cada manuscrito el centro de su centro, núcleo de sus profundidades. Miranda a su nieta, soneto de luz que vadea la sala, los cuartos, luz que llama a la luz, Miranda y su blancura, la tarde, en la mirada del abuelo. El poeta escribe de la sed porque sabe qué es la sed. Sabe de diluvios, de aquel susurro en los oídos del bosque, que el agua sangra de la tierra y la arena del desierto es un amasijo de huesos, de nudos como trampas, que la divina Ana, hija de Norma y de su amigo Armando, se hizo vuelo de ave en las cornisas. Cantos en la intimidad, su nuevo libro de poemas, su sello luminoso donde todo es posible, el ángelus que las estrellas escriben en la corteza de los abedules, la mariposa que danza, el río que la nombra ebrio de besos, el parloteo de las aves, la ciudad, su sollozo, sus madrugadas infinitas, el ámbar en los hombros de la mujer que ama, manojo de hojas azules que lo salva del olvido y de la muerte. Cada página, el primer verano, la primera calle, sus luces de bengala, llama al padre y a la madre, retorna al polen, se hacen tan suyos los néctares como si tuviera las manos llenas de flores y de peces. Gracias. Buenas noches. De verdad que es un gran honor que Armando me haya invitado a escribir el segundo prólogo de su libro Cantos en la Intimidad. El poeta abre la ventana. Debemos agradecer el privilegio de la amistad
Cuando Armando Barona Mesa decide compartir con nosotros estos arpegios íntimos, exclusivos de la parte más recóndita de su espíritu, donde reposan las memorias familiares, la ternura filial, mismas que con el vuelo de su imaginación lo llevaron a concebir mundos alados, territorios intocados por la mano del hombre, esos espacios donde solo ellas pueden volar como los ángeles de Chagall y aterrizar de nuevo en esa realidad azul hecha del instante fundacional de la especie. Este libro es también el del viajero que saca su cítara en un barco errante por Europa, del testigo que ve amanecer en Nápoles o va entre un enjambre por las ruinas de Pompeya, o la del hombre que percibe desde el invierno el aroma de tierra fresca, la fragancia de sol maduro que lo espera más allá de los cuchillos helados en la espalda. Poesía de surco y espiga, de río que pasa entre la alegría de una ciudad fenicia que celebra la carne, la música y la fiesta, y encuentra al autor, al poeta, como un notario que nos da cuenta de esa realidad que tantas veces estuvo allí, esos instantes íntimos de los que está hecha la propia existencia, y que da testimonio de afecto a sus amigos en medio de una sonata de Johann Ojos, nariz, ánima a ese ser que en poco tiempo volverá a ser agua y lágrimas. Gustavo Adolfo Becker nos recordaba que los suspiros son aire y van al aire, que las lágrimas son agua y van al mar, pero cuando cesa el amor nadie sabe a dónde va. El poeta, que no es un deicida, guarda para siempre esos momentos sagrados en un verso. Hijo de su tiempo, nos trae de manera risueña un poema con tintes nadaístas, El cocodrilo que reía. En estas páginas regresa a la memoria de su maestra Raquelita Franchi Alzate, el hálito nostálgico de su hermana Nancy, el aire límpido de Ulloa, el pueblo donde su padre vio pasar las nubes como un tren que buscaba la esperanza. De su maestra aprendió a volar por los abismos, a imaginar otros mundos, como el de ese mar ancho y democrático, como lo llamaba Nicolás Guillén, donde supo que las huellas de hoy en las arenas ardientes son borradas tibiamente mañana por la última ola y solo recordadas por quien oyó la ruta de los alcatraces. Que la poesía, la palabra funda la realidad, nos aseguró Octavio Paz, y en ese proceso de ver cómo el verbo se hace carne, Armando pone a dialogar a dos cabezas dormidas en un ejercicio que nos recuerda a Giacomo Leopardi, quizá el mayor poeta italiano del siglo XIX, el bardo que interrogaba la moda en los tiempos premodernos. Alcemos pues la copa por la amistad y la poesía y celebremos estos cantos que ya no son íntimos, ya nos pertenecen. Quiero como editor permitirme leer el certificado de autor colombiano Armando Barona Mesa, Cantos sin Intimidad, Poemas, de la Cámara Colombiana del Libro y de Poemia, su casa editorial, y decirles que este libro tiene la certificación internacional y que tenemos la posibilidad hoy de tener a nuestro autor en el catálogo internacional de autores y de libros, pues, mundial.
mejor que el gran amor se lo entregue a él. Démosla, por favor. Destacada en una noche poética en una ciudad, como lo ha llamado Amparo Romero en su prólogo, una ciudad de espanto, donde vivimos la ciudad de la furia a veces, y esta noche es una noche de poesía, y en nombre de la Biblioteca Departamental, yo como delegado de la gobernadora en la Junta Directiva, me complace tener estos espacios con mi mentor, que es Armando Barona, a quien sigo permanentemente sus pasos. Saludar muy especialmente a la poeta, gestora cultural, directora perenne de la Fundación de Poetas Vallecaucanos, Amparo Romero Vázquez. Al poeta, amigo, columnista del diario El País de los días jueves, de quien uno siempre se levanta a leer su columna cargada de historia, de anécdotas, de poesía, el poeta Medardo Arias, quien también por supuesto el profesor Silvesgar Armando de la Universidad Libre, Silvesgar, que siempre está muy atento, vigilante, impulsor de las ideas culturales en la ciudad, de la universidad. Así que también, Ciro, muchas gracias por venir esta noche. Quiero saludar, por supuesto, a la familia del poeta, a doña Ruby, a Marcela, a Edgar, a Diego, a todos los que están seguramente a través de tu enlace, a mi colega y amigo, el abogado Manuel Barón, a su hermana, a su familia, a los poetas amigos, a los hermanos de Logia, de la Academia de Historia, al escritor Joaquín García, que en un mes seguramente estaremos aquí presentando su libro sobre crónicas y relatos, CDT, El río Sinú y yo. Pero esta noche nos convoca la poesía del doctor Barona Mesa. Les digo que es mi mentor porque creo que es una vida ejemplar, una vida que ha pasado por la política, por la historia, por la filosofía, por la poesía. Queridos amigos y amigas, o amigas y amigos, es muy grato sentarnos a esta mesa en compañía de una mujer tan valiosa, tan hermosa en todos los sentidos, como nuestra gran amiga y Ciro Edgardo, su esposo, y Medardo Arias, y estar al lado de la esposa, y al lado de mis hijos, y al lado de ustedes, mis viejos amigos, hay todos. Entonces, ¿qué venimos a hacer? A lanzar este libro. Cuando uno hace un libro de estos que llama Cantos en Intimidad, uno se enfrenta en la soledad a uno mismo. Es el cansancio, es la alegría, son las cosas que van sucediendo al ser humano, el impacto de la belleza, el impacto de la tristeza, el impacto de todas las cosas que pueden afectar el alma. De modo que nadie es más solitario que un poeta. El poeta escribe en su soledad. Amparo, por ejemplo, sé que se pasa casi toda la noche creando un poema o leyendo poemas. Y es diurna porque duerme hasta tarde. Esa es parte de la vida grata. Esa es la poesía. La poesía es el poeta
que puede hacer en su mayor intimidad un poema. Ahora, ¿qué es un poema? El poema es el recóndito reflejo del alma. Allí está el alma. ¿Y sobre qué puede ser? Sobre los variados aspectos del juego en el cual el ser humano debe mantenerse y levantarse y caer y volver a levantarse, encuentre el amor, disfrute el amor. A veces sueña con un amor, a veces piensa que el amor puede estar allí o puede no estar. El amor, como en un tango, el amor huye tantas veces que uno se queda viendo la distancia y la fuga de los crepúsculos. Vamos pues a leer algunos de estos poemas que me parece que valen la pena. Por ejemplo, esto, la timidez y un amor en abril. Fue un canto en lejanía, la brisa, los helechos, las dalias y el guadual danzando en esa primavera que abría espacios y quebrantos. Oí una melodía temblando cuando vi tu rostro, sentí tu voz y vi tu mano alada. Era abril, como pájaro, volé todos mis sueños y urdí palabras que quedaron mudas. Solo me miraste y allí, recóndita como una cometa, estaba la luz tierna como reflejo de un amor viajero. Te amé esa mañana, al mediodía y en la tarde marcada de crepúsculos. Aquí tienen ustedes otra variante, la salsa en mi camino. Esto caminaba yo por el bulevar, nuevo pasaje de Cali, y allí había fiesta, y allí resonaba la música y saltaban las mujeres hermosas. Camino por el bulevar, mi sombra me acompaña y la luz oblicua entrega su cansancio. Del río solo va quedando un rumor entre brumas con nostalgias lejanas del viejo Pelalférez, y en los árboles callados solo sale un viento que se nutre de silencio. Poco tiempo hace que cerró la noche, mientras una luz casi ausente descansa en las tres cruces. La bandada de loras se posó entre las ramas de silentes de una ceiba. Y yo camino por la senda. Una mujer me muestra sus tacones y deja oír su risa sonora y embrumada. La veo como una rosa múltiple, su cadera cimbriante de colores, y entonces llega la música navegando en el viento. Cali pachanguero despunta entre los aires. Una pareja baila frenética de ritmo, otra pareja enseña la gloria de sus sueños. Y yo, caminando tan solo en la vereda, bailo entonces la salsa con mi sombra. Cadena que vistes la tarde. He visto en esta tarde tu cuerpo ceñido por el viento, tus ingles, tus redondas formas, tu talle, los volcanes fundidos a tu pecho
y las caderas mórbidas moviendo tu vestido, tu cara fresca, tu sonrisa de sol y el cabello revuelto como una selva virgen, cadena que cantas con tu acento grácil y sueltas al hablar el dejo de tu pueblo. Te dejo ir tras la luz de la tarde encendida, como quien ve fugarse el rojo de los arreboles. Todo es como un sueño perdido en mi nostalgia. Lástima que tú no sepas ni siquiera mi nombre. Esto, por ejemplo, es un poemita risueño que se lo dedico a Silvio Garbo, que había invitado a una fiesta. Había invitado a una fiesta donde había unos tamales absolutamente maravillosos. Entonces yo digo, con el vestido de una doncella voy quitando la hoja reluciente, queda abierta la carne floreciente como la masa sedosa de una estrella. Es el tamal de papa, cerdo y guiso, igual a un poema abierto de repente. En él está mi gozo y mi paciente espera y el bohemio. Bajo el hechizo de su aroma inmortal se crea la dicha y estoy feliz. A Dios le debo todo y ha sido el garbo que es como su ficha. Agotaba el condumio, pues ni modo, tomamos otro trago y ¡qué desdicha! ¿Cómo se va acabando este ágape del todo? Cali, Cali, Cali. La verbena murmura con su voz de colmena. Gente habla y gesticula. Nadie escucha. Los faroles alumbran en la calle de sombras mientras la orquesta rompe con su voz el silencio. Cigarrillos, botellas que se empinan de gozo. La alegría muestra su cara y esconde sus dolores. Vuelve a tocar la orquesta. Se alistan las parejas. Una muchacha brilla con su traje de alondras. Y pronto, iluminados, inician esa danza con ritmo que recorre la carne y sus contornos. No hay parte del cuerpo que no entre a la ruta frenética. Los pies vuelan sobre el mismo lugar y suena, suena y suena la música sin que nadie se arrugue ni se deshaga el viento. Y danzan, danzan, danzan sin que nadie suspenda el incesante vuelo del ritmo y los zapatos. Mientras tanto, un ángel puntado de poemas danza sobre nosotros con compases y ritmo, volando en su alegría como cualquier cometa. Cristo Rey, este es nuestro Cristo Rey, en un epígrafe que dice: y si la muerte es el final de todo, no habrá llegado al paraíso que siempre estuvo en ti y tus ojos no lo vieron. De un alto cerro de los faraones, los gigantescos brazos se despliegan sobre un valle de casas, edificios y árboles
donde suspiran seres de todos los colores, la cabeza y el cuerpo de un gigante que viste de blanco la túnica inconsútil, la barba recta y los abiertos ojos, un rey al que la gente llama Cristo, que guarda silencio y mira universalmente hacia todos los lados. Todo lo ve y nada se le escapa. Es un faro que atrae las miradas y un registro solemne de la noche. Ningún sonido le llega, ni a la mañana sientes la algarabía del niño marchando hacia la escuela, o el del obrero en busca del ruido de la fábrica. Pero cálido sabe, segura y plenamente, que esos brazos y sus abiertas manos protegen la orfandad de esta ciudad, tanto en la vigilia ardiente como en el ensueño. La tía que nunca me dejó. Cuando llegó mi hora de dar el pequeño grito de la vida, ella estaba al pie de mi madre. Suspiró y sonrió con su grata alegría. Tenía 13 años. Yo no la pude distinguir en esos momentos, pero siempre supe que ella estaba allí. Y me vio al otro día y acudió a mi llanto, como que comprendía que el grito recordado se inicia, que con un grito recortado se iniciaba la existencia. Lilia Mesa, después de Bedoya, nos cargaba a mí y a mi hermana de 1 año, y me atendió por siempre, y me brindó su risa, y me enseñó a luchar con esperanzas y optimismos, porque ella también luchó por la vida y fue optimista y fecunda. Ella era una luz y una esperanza. Padre adquirió una pequeña biblioteca de los libros de caballería con la nariz de Gaula, como el adalid de las luchas honradas y valientes, y ella leyó todos los libros y se deleitó con nombres y aventuras como hiciera aquel caballero de la Mancha. Todo lo hizo con fruición, especialmente porque en mí y en mi primera hermana encontraba el auditorio selecto de aquellas fantasmas que iniciaban el ensueño de las irrealidades. Tal vez porque a base de ellos se forja la lucha titánica y se da el enfrentamiento contra todos los monstruos que es preciso derrotar. La tía tenía la ilusión de verme, me contó las historias que leía y otras que iban llegando en la medida en que descubría los sucesos del destino. Un día advertí que ella, sin alardes, sabía lo que iba a pasar, y cuando la veía me revelaba como lo más natural el porvenir y apuntaba sus predicciones en una cisterna inagotable de poesía real. Conocía el pasado, sabía el presente e intuía el porvenir. De su matrimonio tuvo una hija y de su fantasía 2 hijos que fuimos mi hermana y yo. Disfrutamos diciembres y su mano salían los platos tradicionales de la Navidad y de sus labios la música de un destino que ella hacía dulce y grato. Pero temprano le llegó la enfermedad. Yo sabía el resultado porque es el resultado
de todos los vivientes. Entonces me le acerqué conmovido y le dije que si quería era mi deber llevarle un cura. Ella me dijo que no lo necesitaba porque nunca le había hecho un mal a nadie, y me agregó con una paz interior: no he sido mal al contemplar la vida que ahora se me escapa. He hecho bien y a nadie hice llorar, pero qué dicha morirse, me dijo, y dejó natural, y se dio vuelta en la cama y se murió sin dar un suspiro. No obstante, nunca me dejó, porque siempre la he tenido aún en los peores momentos como el ángel que cubre mi débil existencia. Poesía de la luna para Lidia Mesa, in memoria. Tuve una tía que me dio nacer. Sus ojos se pusieron en mis ojos, su sonrisa alumbró como la luna y su mano guió mis pasos trastabillantes que no tenían destino. Ella me dio la fantasía de los viejos libros de aventuras, me endulzó con helados y caramelos y me entregó su alma como si fuera un hada matutina. Supe entonces que la felicidad de la vida no puede ser un bombón rojo de sabores difusos. La tía, con fantasía, me enseñó a soñar como el elefantito que no podía dormir en el poema de Adriano del Valle. Me mostró el camino malo de la existencia y me rebotó el sendero bueno de no causar quebrantos. Hoy la recuerdo como la luz y mi fantasía suspira porque sé que ella es en la noche como ninguna y sale en la punta de los sueños con la puntualidad asidua con que sale la luna. Pues piensan, esta era mi tía. Y por eso este poema que era en intimidad ahora les pertenece a todos. Raquelita, mi maestra. Gracias, mi maestra, por enseñarme el sol y los astros. Gracias, mi maestra, por entregarme las letras y los números. Gracias, maestra mía, por darme la ensoñación y el flujo de quimeras en el que cada día vencían mis sueños alocados. Gracias por conjugar una frase en el centro de mi mente de niño. No puedo olvidar tu mano blanca y tu sonrisa abierta que iban iluminando mi camino. Raquel, comunidad de Jacob, o la flor del desierto que buscaba el peregrino, o el río del saber de Heráclito que nunca acaba de pasar. Gracias, maestra mía, porque mi sueño tampoco ha pasado, ni las enseñanzas que me abrían las puertas. Sigo siendo su alumno que inhala en los amaneceres el perfume del justo y sustrae de su mundo la oscura opacidad de los malvados. Quiero ser hombre bueno, tú me lo enseñaste, y que se abran horizontes y los caminos blancos, la espina que sembraste, floreciera en silencio. Raquelita la dulce, la que inspiró lo justo, la que jamás dejó en este inquieto mundo una congoja o un lamento. Te fuiste apagando
en el silencio augusto de los astros, igual a una crisálida. Mas hoy cierras tus ojos y dejas el arisco desfile de la vida como el cuadro de Da Vinci que enseña a sonreír y a ver la ruta azul de cada ensueño. De la vida. He sentido el ayer tan cerca de mi aliento, como si fuera un pájaro trinando. Todo el pasado, noches y luces que crearon un mundo y amigos que se fueron por una senda de azucenas muertas. Canciones que sonaban en el alma, ciudades con sus vías atestadas y tranvías donde hablaba la mirada de aquella pasajera subida en la ruleta del cansancio. Ese día tan lejano, alegre y triste, donde mi alma sonreía ante ese espejo que se iba marchitando como todas las flores y las risas. El pueblito de Nácar de mi infancia me enseñó el camino empedrado por el que íbamos al Río de Plata. Y luego, navegando en recuerdos, veíamos los árboles como escondites tiernos, danzando en esa edad de sueños y quimeras en que las ilusiones daban espacio a todos los espacios. Ese día que se fue entre el rumor de una congoja abierta y ahora está ante mí igual a una luciérnaga. Es la vida que arrulla como un cisne y desaparece una tarde o una madrugada sin que deje una huella. Ni dolor, ni esperanza, ni un poema o un canto. Todo se esfuma, todo es piedra y ni siquiera me alumbra para el viaje la liviana maleta de aquel que sabe que no ha de volver. Voy a hablar con mi padre. Cuando la noche se cerraba, vi el último brillo de su mirada huir entre las sábanas. Después, como ya yo sabía, se quedó quieto, inmóvil, absorto, y supe que aunque lo tuviera allí, inerte, ya no era más que un recuerdo. Los cirios bordeaban el precipicio de la vida y una luz parpadeante iluminaba su rostro irreal, ausente, sin color, pálido y frío, como una azucena de olvido o como la resaca de risas perdidas después de la tormenta. Luego vi perfilarse los rostros llorosos de las mujeres, el negro vestido del dolor, a la vez que el silencio del Cristo entre las velas y de mi padre navegando en su caja por las brumas cañadas de la muerte. Me quedo estático como una lechuza y veo bailar todos los fantasmas. Estoy mismo, asido de su mano, escondiendo el mar o recibiendo el vestido de marinero con kepis que me hace navegar entre barcos y veleros, capitán de todos los ensueños. Al otro día camino, lento, detrás del carruaje, el ataúd me enseña
la distancia y la ausencia. No volveré a tener su mano, ni a navegar mis sueños con sus sueños, porque su voz se evaporó entre los brillos y las cigarras del verano. Hoy me ha abandonado el niño que siempre habitó en mí, y siento que sin la mirada de mi padre ya no soy más que un estremecimiento lejano, palpitante, un tren que aúlla en la distancia, un árbol que se parte, un barco que se ahoga y unos ojos abiertos al vacío. Mi madre como el viento, madre lejana, te veo como el viento, tu voz igual al viento, rozando tiernamente los cristales con tu mirada clara como gotas de lluvia. Siento un susurro suave viajando sobre el viento y oigo tu risa etérea y tus palabras blancas que saben a niñez, a campo y nubes y árboles y flores. Estás clara en las estaciones de mi vida. Entonces eras como una lámpara, mas para verte ahora debo apagar la luz. Siento el viento cantando y el rumor de la lluvia como una sinfonía de campanas. Los tulipanes brotan en el aire y sé que están naciendo alondras en el lecho del río. Rosas del aroma de tu memoria, oigo la queja azul de los rosales y siento los pasos suaves de la luna, en tanto veo el mar nacido de tu mano. Esta es la muerte de la hija de un gran amigo mío que ya no está con nosotros. La muerte de la doncella se titula. Entra el sol por oriente y se alejan las sombras. El cuarto doblega sobre un ambiente asiago el dolor reprimido. Los ojos de la doncella, transparentes de luz, casi dormidos, enmarcan el silencio de todos, mientras sus manos blancas declinan el misterio en el vuelo del ave. Su boca, su boca, entreabierta, muestra las perlas de su aliento de ángel, que abre en un horizonte de rosas y jazmines. La doncella se muere en la luz de la tarde. La doncella se muere entre arreboles y árboles, como si no existiera el día y fuere siempre noche. La doncella muere. Que todo el mundo grite su grito apuñalado y entone un canto lúgubre de cisne moribundo sobre la tarde asiada, que detuvo su risa, que acabó con sus sueños, con su voz y su aliento, y que el dolor sin tregua que nos hunde en abismos solo tenga sosiego, el soplo celeste y un arpegio de Brahms o de Beethoven. Un cocodrilo reía con sus dientes relucientes. Miraba de reojo al sol de aquella tarde.
y cuando vio al carnero tomar un poco de agua del arroyo translúcido, soltó la risa cálida de sus muelas ardientes que relucían con brillo luminoso en la tarde. Se movió con rapidez de pez y asaltó la distancia. El carnero bebía con inocencia de ángel, y cuando el cocodrilo estaba cerca, soltó la carcajada, pero dijo al instante: hermano, te asusté un poco. Bueno, pero solo era un chiste. No te inquietes, que soy vegetariano, hermano. La vida no es dejar correr el tiempo, ni ver cómo se apagan los crepúsculos. Hay que mirar la rosa y alrededor de ella atisbar cómo revolotean las mariposas. También hay que sentir los pájaros y el ritmo de los vientos, ver el mar y palpar entre sus cimas la existencia gigante de lo vivo. Bajo el color azul de todos los paisajes, observar cómo se levanta un arbolito en una flor y una espiga de la tierra. Soy un ser creado en la orilla de todos los abismos. Nada me turba en el confín lejano ni en el cercano punto donde habito. Conozco el alfa y el omega, el cero y el infinito, pero todos los días me levanto para aprender un poco del misterio sin fondo de estar vivo. Un monstruo me devora, soy yo mismo. Un ángel me rescata, soy yo mismo. Y si pasa el tiempo, estoy creando el tiempo, pero si el tiempo muere, otros han de llegar sobre mis huellas. Soy un hombre que sueña, que rompe el silencio y que medita en la vida y en mí mismo. Soy de greda, como cualquier gusano, pero puedo volar sobre los cielos y a veces puedo crear un mundo que también soy yo mismo. Hermanas, debo hacer una advertencia. Estas fueron mis primeras 5 hermanas. Después mi padre nos dio otras Nací entre 5 hermanas. Nací entre 5 hermanas. Fueron distintas casas y ciudades. Y por ser el segundo, cuando nacieron las 4 últimas, vi a mi madre curvada sobre el lecho, su seno, que ya había conocido, abierto como un manantial de vida burbujeante. Padre tenía risa, cantaba y daba alegría verlo venir entre las calles. Era la época en que todos caminábamos y el mundo giraba paralelo a lo simple. No había computadores, ni fenómenos de veranos o inviernos cocinando entre el fuego, como si fuera el fin del agua y de la vida. Los vecinos eran nuestros amigos y las gentes se conocían en el barrio y en la ciudad
visible. Mis 4 hermanas últimas se fueron por las ramas del viento, mientras mi madre y mi padre dejaron su pañuelo de viaje entre las nubes. Hoy, solo como un marinero de recuerdos, leo el ancla y me escapo por los mares azules y salores de un sueño que dibuja el camino sin fin de todas mis saudades. Es un poema que recordaba Leonardo, se llama Las cabezas dormidas. Epígrafe. En cada ser se alberga un buscador de sueños y también un monstruo. Dice ella: ten cuidado, amor, las cabezas de la hidra están dormidas. Dice él: pero podemos, amor, caminar a su lado sobre el prado y ver arder la primavera en el lomo sedoso de las rosas. Dice ella: amor, el monstruo tiene tantas cabezas mortíferas, con cada una de las cuales nos puede devorar. Basta que se despierte uno. Dice él: sí, amor, estaríamos muertos, pero caminemos sobre el prado y oigamos el trino azul de las calandrias, el pequeño salto de gorriones y turpiales que entonan su metal de vida. Continúa él: entonces te he de amar, amor, mientras el sol rebana de los árboles un tatuaje de luces. Agrega él: te robaré hasta mi boca con novedad de nube y sentiré tus besos y tu aliento como un labriego ávido. Dice ella: amor, te olvidas de la hidra. Él remata: no, nada importa la hidra, porque ni sus cabezas mortíferas podían impedirme que te amara a plenitud con este sol de abril. Y agrega: más, no te preocupes, amor, yo soy la hidra que te ama con toda la armonía como cualquier mortal. La vida que se expande. Sonrío y río. El bosque canta su alegría entre las hojas, mientras las azucenas abren la blanca copa. Oigo el ruido lejano de los sacos entonando su monorítmico croar, y un pequeño azulejo levanta el vuelo de perfumes cálidos. Ah, es el bosque que abre los compases acumulados de la vida y los torna en silencio. ¿Qué he sido yo?, pregunto, y los árboles desgarran su presencia con su estela de algas que solo advierten su sencilla esencia. He buscado en la vida el ruido y el silencio, pero solo he encontrado la alegría que oculta el triste caminar de los galeotes. Empero toda la vida que levanta un canto con las agudas notas de un canario, con la presencia gris de un armadillo, y el pez que marca el mundo en el submundo abisal y siente azul del mar. El mar, tan cerca y siempre tan lejano y ajeno.
suya es la vida, aunque no me es posible vivir en sus entrañas y abarcar. Dicen Van Gogh. Los demonios habían retornado. No se veían, se oían en el centro de su cabeza. Quizás por eso había pintado tantas veces su rostro en el esfuerzo de plasmar en el cuadro las cabezas de sus atormentadores. Pero en el lienzo no se percibía sino su testa con cabellos rojizos. Los demonios subían por periodos largos, pero sin anunciarse regresaban y levantaban con mayor firmeza la apoteosis del caos, mientras doblegaban el espíritu manso del amante de los azules intensos, los amarillos, naranjas y rojos encendidos de las tardes plenas de silencio. El campo huía en sus delirios con la sensibilidad de una oración, pero los duendes lo asaltaban y estrangulaban su faz de velita. Eran un hado siniestro que se metía entre sus poros y bullía con rigor de hiena entre los pinceles y los colores. Van Gogh bebía absenta, turbado, entre la desolación y la oscuridad. De las tabernas saqueaba la alegría brutal que perseguían sus duendes a la vista de ojos sedientos, de prostitutas cajadas y alaridos del viento. El ajenco iba por cada centímetro de su interior, carcomiendo como un gusano sus entrañas. En su mente se quebraban los diques y caían los andamios. Paul Gauguin, su compañero, estaba a su lado, pasajero de esos laberintos bermejos y heredar las experiencias de voces y fantasmas. De pronto, sobre el frío acerado del acero de la noche, brilla un cuchillo levantado en mano de Vincent, y cuando todo estaba en orden, un estampido sordo y apagado ahuyentó las perdices que volaron hacia un cielo punzó. Los demonios habían retornado. No se veían, se oían en el centro de su cabeza. Van Gogh se había destrozado el eje de la vida. Entonces ya en la conciencia de la muerte caminó sin desmayo por el sendero polvoriente, recorrió la aldea y entre las oquedades del vértigo encontró su alcoba. Allí estaba su lecho, en el que esperaría ateo, único vínculo con la vida que subsistía al olvido. Y ya en su presencia se fue muriendo con la lentitud del pájaro que avista la roca del acantilado. Concluye su viaje pesado, liberando al fin de sus demonios, como una pesadilla que se desvanece en una tarde de sombras sin luces, o de luces sin sombras, en la que las heridas abiertas muestran la ruta de los ángeles bajo el fulgor celeste de la liberación que antes presentía en los paisajes, y en la luz oblicua pero abierta al impacto del color y la belleza. Este era el nuevo círculo vital y final que al fin
rescataba su vida, así fuera solo con la muerte. Virginia Woolf, como una raza de nácar, desnuda, caminó en la ribera y entró por los dominios del río. Era una ninfa transida por la fatiga y el cansancio de vivir. Nada quedaba de ella, sino unas ojeras profundas y una mirada perdida en los laberintos de su propio ser. Virginia Woolf, esbelta y simple como una palmera, había conocido el amor. Incluso como Safo, también bebió el néctar de la pasión de Lesbos en los labios sedosos y sensuales de una dama. Pero nada pudo arrancarle, ni siquiera la plenitud de un hogar en un pueblo, de sus nostálgicas soledades. La tristeza entraba cada mañana por sus poros y solo la abandonaba cuando quedaban 2 horas de la noche. Resultaba incomprensible entender por qué, en el silencio de los hondos quebrantos, una vez traía la poesía de las cosas, subsistía, gravitando igualmente en silencio la insatisfacción de vivir, la congoja de esa angustia insaciable y la sensación de no resistir más ese camino ni ninguno otro. Virginia entró vestida de muerte a las aguas de una muerte blanca, transparente. La corriente rodeó inicialmente sus senos perfilados como capullos rosas y bajó por el vientre de plata hasta ladearse en la oscuridad de su censo brillante. Luego sumergió sus cabellos de oro y bañó su boca perdida en la orgía del abandono. Nadie supo cómo las olas fuertes y gravitacionales rompieron su vida y la dejaron sin palabras ni aliento. Después, bajo la gravedad del agua, su cuerpo luminoso se confundió con el de Safo, arrojada ella misma a la mar desde la alta roca de la Leucade en la vieja ínsula de Lesbos. Y fueron ambas una estrella más, ardiente y pálida, que se perdía en el cielo infinito y que aún delira, transida y luminosa en el abismo. De la casa emergía un arpegio de lunas y un campo de figuras que inundaban la noche. Estaba florecido el huerto y azucenas y el rumor de los potros cabalgaba entre los sueños grises de todos los fantasmas. La casa de la madre, los chicos, la abuela con colores de almendra, la casa del padre de manos como arpas, la casa de mi perro que mordía los halagos, mi gato de colores, mi alfanje de madera, mi trompo, mis canicas, era el desahucio de todas las fatigas, el correr sin desmayo y otear que algún día yo tendría la estatura del árbol. Pero la casa era también, amor, tu silueta de lluvia, de crespones batiendo un sol de almenas rojas, el colibrí metálico suspendido en el aire, aspirando su sorbo de vida de las rosas. Casi te veo ahora recostada en la sombra con tu abdomen crecido
tu juventud de espiga, las manos de damasco y la mirada limpia de los barcos que llegan. Ah, silencios aquellos viendo crecer las dalias y abriéndose caminos y juventud de nauta. Después, cuando la espera daba su grito al viento, los corredores eran como un himno de vida. Un niño que nacía entregaba a los aires su canto de esperanza, tibio y suave, de pianos y laúdes en los que florecían los pájaros de agosto. Hoy la casa no tiene ni el pasado ropaje de la madre, ni el altar del padre dormido entre los astros, ni hay gritos infantiles que eran como cisternas de canciones. Solo queda tu silueta de tarde y la mañana de aroma recorriendo el delirio de las rosas que nacen y las orquídeas de ámbar que abrigan en la mente como el silbo de un ruiseñor. Sí, la casa deja la morriña del ángel y el vuelo de los sueños que se fueron trenzados a otros sueños, pero sigue siendo la casa de recuerdos alados, con la carencia abierta e invisible de la vida y su canto. Escudriña rincones y encuentra la sonrisa del pasado en medio de las lejanas voces y risas y una música que en el silencio entona su añoranza. En fin, la casa es la vida que sobrevive bajo la magia azul de todas mis nostalgias. Muchísimas gracias y que viva el juego.